Lagi dengan saya yang Gigi, di channel saya yang tidak seberapa indah ini. Hari ini saya mau mancing di dermaga, dan saya akan menggunakan 2 tackle. Kita akan mancingnya pakai teknik dasaran aja, banyak umpan udang aja. Oke, mudah-mudahan banyak cintanya. Jangan lama-lama. Bagi yang baru bergabung, jangan lupa subscribe, like, komen, dan share, dan jangan lupa untuk menonton video saya yang sebelumnya karena di situ banyak video yang menarik dan menghibur. Oke, kita langsung saja. Ini airnya lumayan ketat ya, banyak ikannya. Oke, tackle pertama sudah selesai. Oke, kita coba dulu. Jatuh kawan. Tiba-tiba cuaca tidak mendukung, hujan. Aduh, yalah, kita tunggu hujan reda ya. Oke kawan, oke guys, strike. Strike. Terpu, kernoy guys. Lumayan size-nya. Strike pertama diawali dari kernoy. Stop. Lihat lagi. Oke, kita masukin ikannya. Oke guys, kita main dasaran. Oke guys, strike. Iya, keren lagi. Keren. Strike kedua. Oke. Cari lagi. Yo, iwa. Oke, strike. Iya. Keren
Sekali lagi. Sang kebangsaan. Kerenoi. Panen kerenoi guys.